Mathaini ma kiroko barabara-ini ya Southern Bypass Nairobi, mwaki na ndogo nicio ikunyitaga maitho geni. Mihang'o ya ukui barabara-ini ino igitharara gwa kahinda, na ũũ nĩ thutha wa turera ino ya maguta iria ikumite mwena wa Mombatha yerekeire Gikuyu iteire mwerekera na kuguthana kiongo gwa kiongo, na turera ingi ya mirigo ikumite mwena wa Gikuyu, na hau turera ici cia muda nene mbe cia mwaki. So ilikuwa imebeba ingine ikakuwa nyuma yake ya mafuta, hiyo imelipuka. So on reaching kwa hiyo hill ikafika ile ikapunguziwa nguvu. After kupungukiwa nguvu, hii ingine ilikuwa inakuja nyuma ikajaribu kuepa juu ilikuwa imeshika line mbili. Sio kuepa, ikagonga pavement. After kugonga pavement ikaruka mpaka ikavuka kwa barabara hii ingine ya kuteremuka. Maabitha a kuhoria mwaki mamwe na ihinda iritu ria kuhoria nene mbe ici. Ndereba wa turera mirigo ni ahofaneirio ni nene mbe na akua hau, no ndereba wa turera maguta akihonoka gikuo ciarera ta uria aria meyoneire mutino ukihanika maratariria. Imegonga hiyo imecross barabara yenye ilikuwa napanda bio, na hapo venye ile side ilikuwa inaenda kuna tunnel. Hapo ndio imekuja ikacross barabara, na hapo tu moto ikaanza nilikuwa kwa ubali moto ukaanza tu instant. Maabitha a ruhonge rwa mutharaba mutune unyitaniri na maabitha a borithi makinyitanira kugiririria hathara na ikuo makiria na kuruta matigari ma mwiri wa ndereba uria uhiriire mwaki-ini ucio. Matereba ni moritie kugia na ubaciriri makiria riria marahuthira barabara niguo kurigiriria mitino kuhanika iria ikorete yongererekete na gucungiriria ikuo. Our drivers to be very careful when they are using public roads because you know like this one Southern Bypass is very busy. Ngiribotera Inooro TV ndi mucii munene wa Nairobi ria kwanjitikaga James Gatimo.